Bruh. Nah, lihat teman-teman, warna-warninya sudah terkumpulkan semua. Oke teman-teman, kita unboxing satu persatu ya. Widih, ada mainan. Ini King Kong teman-teman. Keren, mantap sekali. Warna merah. Telur dinosaurus. La la la, senangnya hatiku. Lihatlah dunia yang indah ini. Keren. Sapi teman-teman. Mantap. Next. Warna pink. Wehehe, singa teman-teman. Roar. Roar. Widih, keren, mantap. Wadidaw, ular. Let's dance together, moving to the beat. Rhythmic swaying, a king cobra's treat. Head nodding to the music. Widih, keren sekali. Next. Warna ungu. Wadidaw, bintang laut. Keren. Widih, gajah. We did it! Mantap, keren sekali. Next. Warna kuning. Widih, tikus. Keren.
Buaya, teman-teman. Crocodile Rock, we're strolling along, singing our happy song. Friends together, big and small, having the best swamp ball. Mantap. Nek. Warna hijau. Wehehe, kucing. MBG, ayo bergembira, bernyanyi bersama sepanjang hari. MBG, MBG, penuh. Keren. Beruang kutub, teman-teman. Widih, sangat keren, mantap sekali. Nek. Warna putih. Widih, badak. Walking down the jungle path, singing side by side, with all my friends right here with me. What a joyful ride. Mantap, keren. Wehehe, cipta, teman-teman. Keren sekali. Nek. Warna oranye. Wehehe, panda. We sway and we groove to the beat of the drum, dancing together, everyone. Gokil, keren sekali. Penguin, teman-teman. Mantap. Nah, lihat teman-teman, mainan hewannya sudah terkumpulkan semua. Oke teman-teman, sampai jumpa di video berikutnya ya. Bye-bye.